Nyob zoo ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom mloog ib tsoom saib sawv daws. Tau ntev ntev no los lawm kuv yeej tsis tau tuaj hais ib txoj paj huam los yog ib txoj dab neeg nyob rau hauv YouTube rau peb tau mloog ua ke los yog ua kev lom zem lawm. Yog li ntawd hnub no kuv yuav los hais txog ib txoj paj huam uas yog sau los ntawm kuv tus kheej. Txoj paj huam ntawm no muaj lub npe hais tias twb yuav txog lub ntuj tshiab lawm es kuv tsis muaj koj. Yog li ntawd thov sawv daws los nrog kuv mloog thiab los nrog kuv koom ua ke. 12 hlis ntuj twb yuav dhau mus, ib hlis ntuj twb yuav los txog lawm, thiaj cua tuaj ntxiag no ti duab siab. Lub xyoo tshiab los ze zuj zus, tsis muaj tus nrog luag mus ua si. Siab quaj dhi nco txog koj xwb, los cas wb nim sib tso lawm. Lub sij hawm wb yuav nyob ua ke, ntshe yuav tag mus nrog lub xyoo laus. Xyoo no ntshe kuv yuav tsis muaj koj, ntshe yuav ploj ib lub ntsej muag, tsis muaj suab luag nyob rau xyoo no. Vim ntau lub xyoo dhau los muaj koj nrog kuv ua ke, xyoo no ces luag lom zem ho kuv ces siab quaj dhi. Tsis zoo li xyoo tag los lawm, vim lub sij hawm twb dhau twb tag mus. Koj niam mus muaj dua tus tshiab, koj hlub thiab ua zoo rau nws. Koj niam tseg kuv nyob ib leeg ntshav ntsho, thiaj li nco koj ua luaj. Lub siab quaj nco koj ib leeg, siab seev yees, tsis xav mus khwv noj. Niam muab koj nco ua hnub ua hmo, sim neej no ntshe yuav nco koj xwb. Tag kuv tiam me neej no lawm xwb os nrog Hmoob. Ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom mloog sawv daws, kuv tsuas muab txoj paj huam no coj los hais xaus li no lawm xwb. Yog li ntawd thov sawv daws, thov ib tsoom phooj ywg los yog ib tsoom mloog sawv daws thaum mloog tag lawm, yog hais tias yus ho muaj tus hlub nyob rau tsiab peb caug xyoo no los thov kom ua si kom lom lom zem. Ho yog hais tias leej twg ho tsis tau muaj tus hlub no los txhob tu siab thiab, tej zaum nws tseem tsis tau nrog yus tus uas nws ua yus khub xwb. Thov ua tsaug ntau.